Pini Darlak Umsamuk along non atum kevang, pini akam, kopi akam si kevanglo? Ladak isi awareness la Sixth Schedule to the Constitution of India. Labangso awareness aphansi nelitum kevang. Lapen ladak arat atum, APHLC ameiphu itum asar J I Kathar aphan kachohangji pu ajir dingpiklo, kamatha ningkan kethom phli aphrang penlo. Sitame alanglitum avarsai lapu laben pu ilitum chinidundedet tema chohang, chopha longledet titi. Lapen kaprek kaprek a pressure pen ajok ladak vang longledet titi. Sitame pini abangke arat atum chingrumpet pensi pini itum asar aphan chophalo, lapen ilitum apor pen nanglelo, amatsi ladak awareness alam tame thanlong pamelo. Lapen rat atum aning chethepik hangjanglo. Kedamtang ahut labangso adim ko-an bak avote longne? MAC he? MAC ahut. Oh. Kedamtang ahut abangke ladak pen asap o, vote figure abangke ong-o-e. Sita MLA ahut abang mesen. Oh. MLA ahut ladak vote Amri pen vote figure mesen. Campaign ke pin pensi vanglo. Neli amatsi candidate lo apot West Karbi Anglong. Amatsi laso ahut neli campaign ta vang longle pin sitame rat atum amethang methang kachini pen, kangsai dun thek ajakong pen methang methang si APHLC aphan vote pensi neliphan vote nangpalonglo. Sitame kedamtang la MAC ahut abangke asap o, rat aphan confusion kipi atum dokoklo. Non tame jongdak nangkokpo, ADF ason party pu nangklanglo. Anke ADF abangke non abangke BJP pina. Lason jo, lamatsi ADF aphansi APHLC vote ajak divert lo. Sitame labangke isi bad experience pusi rat atum chemathalo. Lasi non abangke itum APHLC alongsi kevangthu thai aphansi rat atum abangke itum aphan nangchechaklo lalo. Lasi non kevangji lang abangke Amri a constituency pen ongdung amuluk APHLC along nangke merge dunji aphan abangsi rat atum abang non chesikbom. ADF along non kedamtang candidate alangli pini APHLC along kevangji alam do ma? Lake kevang kevang tungpik hangjanglo. Kevang kevang tungpik hangjanglo sitame nelitum abangke dengi sungkrung lason atum aphan abangke. Oh. Athema clause 2.3 tame alanglisi monitor dunlo ke. Oh. Ke draft pen chenglok alanglisi keklem dunlo ke. Longri kep kejor along ta alanglisi kechekroi dunlo ke. Rat aphan tame alanglisi chethanlo, open public platform along ta vanglo je, it is a good step. Si alangli pu mati di. Lasi APHLC pen totally nelitum ke oppose lo, longri kep nelitum pi un-e. Laso along abangke alangli kachekroi dunlo, ke draft abanglo, laso apotsi la abangke acceptance abangke sungkrunglo si nelitum theklong. Alangli along ADF along a-workers atum aphan an nelitum chevan-etji lake ahoklo. Oh. Lason lo. Non MP ahut kehaiji? Okay, 100% haivekpo. Alternative si avedetlo. ASDC ta experience etlo. Congress aphan ta rat atum chemat long-etlo. BJP ke lake heno muchotlo. Alternative party pilo. Rat atum cholangbomlo. Angbong alom ADF si hini alternative vangji bon pusi mathalo. ADF ke bang nong atovar beng iri kangkoklo. Rat aphan pamang upronglo. Lasi non alternative ke, the only party is APHLC. It will be under the dynamic leadership of Sir J I Kathar lalo. Te neli pudunji abangke nelitum ke nanglitum along along a meeting kedodun ta nangledun thekthe. Nang nang kachesong angtong kethe ta nelitum ke nangthekdunde, nangchechardunde. Lasi pini ke abang kereng amat vang nangji lapu le. Nangtum anang chohang lam thelo. Nang latum vang asonte nelitum thi tame, reng tame, la APHLC along ke chai si jat po. Ko bang nelitum nang bang ke. Angkan ke chai si jat po. Kedamtang ko-an a-party lo nangkachongthui. ASDC along ta neli ta klemdunlo. Ta bang nangkachongthui pen ajoine si klemdun verlo. Pen ke Congress I along dunthu, Congress I atum ta nangkachongthui mandetlo. An kejut ke methang Karbi akhei si virbomlo. Pen ke rong arlo akesung keboi nangklangbomlo, thek nangklangbomlo. Mo pen sar kethan ason dak thasi, kevirji atovar loksi chinidunlo. Lapen non ke la pirthe kapathangji aphan, lapen ke rengdok rengni pen kedolongji aphan, kopi asong si kemenei ma, ahokpet kachesong ma, lapen ke rat aphan kanghon thek, lapen ke sorkar aphan kachingki dam thek, kolaso asong ma pusi nelitum ke tovar chelanglo. An arjulonglo, latum helo, kemeneilo, laso asong helo, lapen ke nelitum ke pulo tangte, abang kereng vanglo pulo tangte, angton alam chini thekpo, laso arni pen, di-an ke chaichidun jana. Anpi pen ke nelitum ke, akaprek asong ke vanglonglelo. Congress ta vanglonglelo, BJP ta vanglonglelo, lapen ke ASDC ta vanglonglelo, la nangkachongthuitang an atum aphan ke chinidunlo, vanglonglelo, la APHLC pen apar abahera a-politics ke nelitum ke chak kali. Mana lo di na si di.